Coral Langston estaba sola junto a la barandilla del porche, botas polvorientas, brazos cruzados con fuerza contra un frío que nunca admitiría sentir. El sol se hundía bajo, arrojando largas lanzas doradas sobre los campos abiertos donde el ganado solía pastar gordo y tranquilo. Ahora el pasto era escaso y las cercas se hundían como hombros viejos. Dentro, las tablas del suelo crujían bajo pies más ligeros. La voz de Maybelle, dulce y frágil como vidrio hilado, se filtraba por la ventana abierta, tarareando una vieja canción sobre ríos y tiempo perdido. Era una melodía antigua, aprendida de los labios de su madre cuando el mundo aún parecía un lugar amable. Maybelle no cantaba mucho últimamente, pero cuando lo hacía, cosía una esperanza dolorosa en el aire pesado. Rachel estaba en el granero, engrasando las bisagras de las grandes puertas dobles. Trabajaba con la cabeza baja, el cabello oscuro recogido en una trenza práctica. Era la menor, pero la gente decía que tenía más coraje que hombres del doble de su edad. Sus manos, marcadas y cicatrizadas por años de trabajo duro, se movían con propósito. Entendía mejor que nadie que lo que se descuida necesita cuidado, igual que los animales, o se pudre y muere. Habían pasado 6 meses desde que su padre se cayó mal al intentar domar un Mustang extraviado. 6 meses desde que las hermanas Langston se convirtieron en la última defensa contra un mundo que no le importaba si se hundían o flotaban. Eran una rareza, una curiosidad, a veces incluso una broma entre los hombres del Selún que pensaban que un rancho no era lugar para mujeres. El sheriff había pasado 1 o 2 veces, ofreciendo ayuda demasiado empapada en lástima para ser aceptada. Hasta los vecinos se habían alejado, recelosos de los rumores de que el rancho Langston estaba maldito. Aún así, habían resistido, aunque solo fuera por las uñas. La mirada de Cora recorrió la tierra. Ya había memorizado cada centímetro, el algodón inclinado al borde del pasto oeste, la hondonada en la cresta donde los ciervos se echaban al atardecer, la línea del arroyo brillando plata bajo la luz de la tarde. Esta tierra no era solo tierra y hierba. Era memoria. Era el olor del pan de su madre enfriándose en el alféizar. Era el roce cálido de la voz de su padre enseñándole a reparar una cerca. Era cada rodilla raspada, cada secreto susurrado bajo las estrellas, y se les escapaba entre los dedos. El agente del banco había venido la semana pasada, papeles en mano, palabras afiladas como alambre de púas. Impuestos sin pagar, plazos vencidos. Sin ayuda, el rancho sería vendido al mejor postor antes del invierno. Ayuda, por supuesto, no era fácil de conseguir. Contratar peones costaba más de lo que podían pagar. Los parientes estaban demasiado lejos o demasiado muertos para importar, y confiar en los hombres del pueblo era como entregar un cordero a una manada de lobos. Lo que dejaba solo un plan desesperado y estúpido. Cora sacó la carta del bolsillo por 10ª vez ese día. El papel estaba arrugado y suavizado por el manejo. La tinta se había desvanecido un poco por el sudor de su palma. El anuncio había sido impreso en un Gazette viejo del este, prometiendo hombres fuertes y capaces en busca de esposas de frontera. Algunos dirían que era escandaloso. Otros, que era supervivencia. Dentro, el tarareo de Maybelle se detuvo. La puerta crujió y ella salió, envolviéndose un chal apretado alrededor de los hombros. Sus mejillas estaban rosadas por la luz del fuego, sus ojos azules grandes y llenos de preguntas no dichas. ¿La enviaste?, preguntó suavemente, como si palabras más fuertes pudieran romper algo entre ellas. Cora asintió. La envié. Un latido de silencio se extendió entre ellas, llenado solo por el suspiro del viento. No me gusta la idea, dijo Maybelle, retorciendo el fleco del chal entre dedos nerviosos. Casarnos con desconocidos. No nos casamos con nadie, dijo Cora, aunque su voz carecía de su hierro habitual. No realmente. Es solo un arreglo, un acuerdo, ayuda a cambio de una parte de la tierra. Rachel se unió a ellas entonces, limpiándose las manos en un trapo, sus cejas oscuras fruncidas en un ceño. ¿Y si son peores que el problema que ya nos respira en la nuca? Cora dobló la carta y la guardó con cuidado, como si fuera algo frágil. Elegimos con cuidado. Ponemos condiciones.
Mantenemos los ojos abiertos. El ceño de Rachel se profundizó, pero no dijo más. No quedaban buenas opciones, solo las que les compraban un poco más de tiempo. El sol se deslizó bajo el horizonte, sangrando el último color del cielo. Un frío se asentó sobre el rancho, envolviendo a las tres hermanas como una segunda piel. En la oscuridad creciente, la casa detrás de ellas parecía menos un hogar y más un barco maltrecho a punto de hundirse bajo olas invisibles. Se metieron juntas como siempre, moviéndose por los rituales nocturnos, cerrar puertas, revisar ventanas, avivar el fuego. Había consuelo en las pequeñas rutinas, en cómo Rachel golpeaba cada pestillo 2 veces, en cómo Maybelle colocaba una ramita de salvia seca sobre el hogar por suerte. Cora se movió de habitación en habitación, linterna en mano, sintiendo el peso de las vidas de sus hermanas presionando contra sus costillas. Más tarde, cuando la casa se asentó en sus crujidos y suspiros, Cora se sentó sola en la mesa de la cocina. Una sola vela ardía baja, formando un charco de cera como leche derramada. Trazó círculos en la superficie con la yema del dedo. Perdida en sus pensamientos, se preguntó qué clase de hombres responderían a la llamada. Se preguntó si la esperanza podía coserse de nuevo en el tejido roto de sus vidas o si esta elección las desgarraría aún más. Se preguntó si el amor tenía algún lugar en corazones ya tan golpeados por la pérdida y el miedo. Al otro lado de la mesa, las sillas vacías estaban como centinelas silenciosos. El viejo sombrero de su padre aún colgaba en su gancho junto a la puerta, intacto desde el día que lo había usado por última vez. Por un momento, el dolor subió tan agudo en su pecho que apretó el puño contra él, como si pudiera sostener los pedazos rotos solo con voluntad. Afuera el viento se levantó de nuevo, haciendo temblar las ventanas, agitando las hierbas de la pradera en una danza inquieta. Olía a cambio. Olía a finales. Y sin embargo, en algún lugar profundo bajo la tristeza, una raíz terca de esperanza permanecía. Delgada, quizá frágil, pero viva. La mañana trajo una quietud rara, la clase que precede a algo importante. Las hermanas se movieron por sus tareas con una anticipación silenciosa, lanzando miradas al camino polvoriento que llevaba del pueblo. Cada crujido de cuero de silla, cada eco distante de cascos, hacía que sus corazones saltaran a la garganta. Fue Maybelle quien vio al primer jinete. Estaba junto al gallinero, esparciendo alimento cuando se enderezó de repente, una mano protegiendo los ojos. Cora, llamó, voz alta e incierta. Alguien viene. Cora salió al porche, Rachel a sus talones. 3 figuras cabalgaban despacio hacia ellas, sus contornos temblando en el calor que subía del suelo. Extraños, sí, pero quizá, solo quizá, no enemigos. Las observaron acercarse. 3 hombres, cada uno diferente del otro. El primero cabalgaba alto y recto, sombrero echado atrás revelando un rostro afilado y sonriente. Su ropa era fina, demasiado fina para un hombre trabajador. Algo en su postura fácil erizaba la inquietud por la columna de Cora. El segundo se encorvaba en la silla, movimientos perezosos, un cigarrillo colgando de los labios. Su caballo parecía mal cuidado, sus botas gastadas hasta la ruina. Las manos de Maybelle retorcían la tela de su delantal en nudos nerviosos. El tercero cabalgaba en silencio, un poco apartado de los otros. Su caballo era robusto, su equipo sencillo pero bien cuidado. Su rostro era más difícil de leer, ensombrecido bajo el ala del sombrero. Pero había algo en cómo se sentaba, sólido y firme, que captó la mirada aguda de Rachel. Las hermanas se quedaron juntas, una línea de defensa contra lo desconocido. Cuando los hombres desmontaron, polvo levantándose alrededor de sus botas, el aire pareció contener el aliento. Se intercambiaron nombres, se estrecharon manos. Von Rake, Clem Maddox, Joseph Cole. La voz de Cora era calmada, incluso acogedora, pero su corazón era un gorrión golpeándose contra sus costillas. No podía saber, aún no, que la traición ya había cruzado su umbral. Ni que entre estos extraños caminaba un hombre que se pondría a su lado, no porque le pagaran, sino porque lo elegía. El viento se removió de nuevo, levantando el dobladillo de su falda, rozando dedos frescos contra su nuca.
Olía a lluvia. Olía a ajuste de cuentas. Y las hermanas, aunque cautelosas, no se apartaron. Habían elegido la esperanza. Ahora la esperanza las elegiría de vuelta o las destruiría intentándolo.